abantu bamintu ba Kisii County. Igoro naruete clip here some few seconds. Igoro munabaraibe county ya Kisii bakora amasimba bagasoka kuri parliament babegete media risiko banza kora amasimba. Ebisese bya Donya byamanyire gosoka ko attack. My friend, eyenere gemunyanchete igenga bono buno mene bekira mabere gusensu bekira mabere. I like this. This is the game which I love most. Simba ga keru tuchikura 280,000 goikato tenenere because okuno wancha komo usi. Donyo ochakire go share chi screenshot munetina ngete gasi ya landscaping close to 12 million. Linki no nyare ko ngigasi yinkore na mokorete gasi. I worked for her. I campaigned for her. Kamutari bunari sakarameto, my friend. Obo tukono mugazo. Nche tali kenda ankonyire. Tali gasi angeire. Tali mokungwa ndikeire. Tali mwano minta ndikeire. A birthday nkamotebi nimbwate birthday pick one item you support me. Kwenye batara barakana na governor. Magoso kia rengoro. Chibe santomere 2,000 shillings ina moiranelia. Ntagete ko tebye bisese biri bya simbe especially omuisinaro koruku Cyrus kuru Canada. Ogosibya bangina ogosibya bagaka ogotebanga ninche nkoru information kuru motonto my friend na mokoro kina moetense amache mo kongetane na governor. Mo gweti mo rope. Inchene battalion 001 generali nitasimama na governor mpaka siku moja kwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Tinda chaka siasa my friend na kirema tukamange sana. Mogo tebe tinche tindi omuraibu abasase county ya Kisii tindi kobara. Mwache ninche nkobara. I'm the youth president. Ase county ya Kisii. Na inde igo tuasuge tiege nteke kie miaka kia basae. Igoto ngocha korwe kerogeke at my 45 years wanabutangi wapende waspende. Igo mo kiri. Moke ubya sare ile mwake nduru bono mbegete gia number 1 number 2 gia number 3 ngoso andi number 4 ngoso agia number 5 ewate kebe umuriro bono nalincha gete siasa yane na echakire. For those ones who know my true character of politics, inche ingo fit everywhere. So mondama monche chalia, mo propaganda, tuko na nyinyi mundu kumundu. Bono nalito chagete, bono ngo chande nense bunere, wikense yatike. Koikasimba sikwe, my friend. Oboraitu achiete ngabito gaitoro sana tukareta. We cannot allow you moche chalio bugambibwe county ya Kisii, abasacha toro rotubugata matuna maiso, nebirengererio. Igo mutagete mo uresi imbakera abantu bayatigare busa erina monyole chinguru choka mokori buna mutagete teko nyarekana liansanse na mokoraki ono na linchagete siasa. Be prepared.